Jadi Allah ciptakan kita sebab Allah ingin sesuatu daripada kita. Kalau hanya setakat bertasbih, malaikat pun bertasbih. Kalau setakat ingin berkata baik, bercakap baik, berbuat baik, malaikat lebih baik daripada kita. Tapi mereka baik kerana tak ada hawa nafsu. Sedangkan kita, walaupun ada hawa nafsu, kita boleh tetap baik. Maka kalimah yang paling tinggi, paling mulia adalah tasbih. Itulah mengapa dalam sembahyang, waktu rukuk tasbih subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, waktu sujud pun tasbih subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Sebab tasbih adalah ucapan malaikat. Sekarang ni Al-Quran dah habis turun semua. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madinah. Habis ayat 30 juzuk, 124 surat, habis semua sudah. Lalu apalah kerja malaikat Jibril? Kata orang bertanya. Tugas malaikat membawa hujan, membawa rahmat, mencabut nyawa. Sebenarnya tugas utama dia adalah bertasbih. Begitu yang ada dalam Quran. Wa nahnu nusabbihu. Makanya amal kita semasa tawaf adalah tasbih. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Amal kita pun waktu sembahyang juga tasbih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Dan selepas sembahyang pun subhanallah, subhanallah, subhanallah. Maha suci Allah. Ada orang mensucikan kain sebab kain kotor. Ada orang mensucikan badan sebab mungkin di badan ada kotor. Kenapa orang menyebutkan Allah subhana, maha suci Allah? Mana ada kotor pada Allah? Allah memang suci. Kenapa kita sebut suci? Sebab ada setengah makhluk yang mengotori Allah. Wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah. Orang Yahudi berkata Allah punya anak, nama anaknya Uzair. Wa qalatil nasara al-masih ibnullah. Mereka mengatakan pula lagi Allah punya anak, nama anaknya Masih. Lalu kemudian orang Yahudi mengatakan wa qalatil yahudu yadullah maghlulah. Orang Yahudi berkata tangan Allah terikat dengan tali temali. Maka kerana mereka berani untuk mengotori, menodai Allah yang suci, maka kita datang sebagai umat Nabi Muhammad SAW, kita berkata subhanallah, maha suci Allah dari segala yang tak baik. Itulah mengapa qabliyah subuh itu kita menafikan itu semua. Qul huwallahu ahad, Allah Esa, Allahu samad, meminta hanya kepada dia saja. Lam yalid, dia tiada beranak. Walam yulad, dan dia pun tiada pula diperanakkan. Walam yakullahu kufuwan ahad, tak ada satu pun yang setara, yang sama, yang selevel dengan dia. Dia maha suci atas segalanya. Maka kita katakan Allah subhanahu, maha suci, wa ta'ala, maha tinggi. Sebab ada makhluk yang merendahkan Allah subhanahu wa ta'ala. Ada orang yang mulutnya mensucikan Allah. Allah maha suci, Allah maha mulia. Tapi dalam hatinya dia sedang merendahkan Allah. Manakala dia ragu tentang rezekinya, dia ragu tentang jodohnya, dia ragu tentang macam mana hidup dia tua, dia ragu. Maka keraguan ini sebenarnya datang daripada dua. Yang pertama, fikiran manusia. Yang kedua, bisikan syaitan. Jadi kita ini ada namanya hadithun nafsi, yang berbisik-bisik di dalam hati. Kalau mulut kita boleh hentikan, kita boleh berhenti bercakap. Tangan, kaki kita boleh hentikan. Tapi ada satu yang kita tak boleh stop, yaitu fikiran. Fikiran kita selalu bercakap terus. Dan yang membuat letih ini fikiran. Yang membuat letih ini adalah fikiran kita. Nanti akan begini, akan begini, akan begini, akan begini. Maka untuk menghentikan fikiran itu, zikir. Zikir mengalihkan pikiran kita dari bercakap sendiri untuk kepada beban baru. Makanya kalau orang yang tidak Islam, dia akan diajak untuk meditasi, memejamkan mata, memikirkan tentang dengar kicauan burung, mendengar suara air terjun, atau dia akan menghirup bau-bauan harum-haruman bunga.
lalu kemudian diajak untuk mengosongkan fikiran. Dalam Islam tidak. Kita tidak disuruh untuk mengosongkan fikiran. Kita hanya untuk bertasbih. Kita diajak, maka kita dengarlah ulama tasbih yang elok, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Kalimatani, dua kalimat. Khafifatani 'alal lisan, ringan di lidah. Thaqilatani fil mizan, tapi berat pada timbangan mizan hari kiamat. Habibatani ilar rahman, kalimah ini disukai, dicintai Allah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Maka bila kita bertasbih, mulut kita bercakap, telinga kita mendengar, fikiran kita beralih dari apa yang kita fikirkan sebelumnya, kita fokus kepada yang sedang kita cakapkan.